Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Нанҳәамза 14 ихьыԥшым, зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшуп. 28 шықәса раԥхьа Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит ампыҵахаларазы. Абас иалагеит 413 мши ҵхи ицоз Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан адунеи атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны ахатә гәаԥхарала ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагылан ҳашьцәа Нхыҵаа. Аԥсны ахақәиҭра азаазгаз афырхацәа рыхьӡқәа рхы-рыԥсы зқәырҵаз рыжәлар ргәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Нанҳәа 14, 1992 шықәса рзы Аҟәа ацҳа ҟаԥшь ҟалеит ампыҵахалаҩ даанызкылоз раԥхьатәи ихырӷәӷәарҭаны. Уаанӡа аҵхи амши рыҽрылагӡан, Галеи Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа ирылсны аҳҭнықалақь аҟынӡа иааит ақырҭқәа. Уи аамҭазы Охәреи ақыҭан иҷаԥшьон аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа. Агәымшәаразы амедал занашьоу Руслан Гәниа ибзиан игәалашәоит ахҭысқәа рҿиашьа. Аҽны ианалагаз апост аҿы ҳақәгыланы, хәҩыкы Мыркәыла аҷкәынцәа иааит, ақырҭуа ир ианааиз аҽны, сара снаскьашәа ашәшьыраҿы абрахь сыҵатәан, егьырҭ аҷкәынцәа хыхь анаҿын, апост аҿы иҩнатәан. Сшыԥшуаз акәымкәа, уазик аауеит, ақырҭуа ифлаг ахыргыланы, ахыб ахыхны, егьины апулемиот ақәыргылан. Иаазнык азыҳәан харашәа иаан сыԥшын, иџьасшьеит, ари закәи иаауа ас ак ҳгәы иҭаӡамкәа, ак ҳмаҳаӡакәа ишԥа иаауеи сҳәан, сҩагылан. Аблокқәа шьҭоуп, аблок данаахысуаз автомат азатвор абжьы сырган, шәаакылс. Уазик аахоуҳәа даанкылан, егьи инаумхысын, иҳәеит, дылбааит. Сара, иҳәеит, абри ар, иҳәеит, команда ҟасҵоит, Аԥсны анахьхьи аграница аҟынӡа, Ԥсоунӡа ҳцоит, убыс адҵа ҳамоуп, иҳәеит. Адҵа умоуп, аха ари азин шәысҭада, ас шәышиаша шәцартә егьырҭ ҳәа санрызҵаа, уара, ҳара, рҳәеит, ус ҳцоит, ҳаибашьӡом, еибашьрада ҳалсны анахьхьынӡа ҳцароуп. Иааныскыл. Нас адырра ааҳҵеит, ачаст ахьгьы, Хәыхәыт иахьгьы, абасоуп, абасоуп, ио, ар алалеит, Аԥсны иааҳҵои. Хәыхәыт Очамчыра анахь дасит, адырра риҭеит аглава иахьгьы, ины шәаагыл, снеиуеит, снеиаанӡа акгьы шәымҵан ҳәа адырра ҳаиҭеит. Адырра анҳаиҭ, ус хәыла аҷкәынцәа рҽааибырҭан, ачаст аҟынтәи еихан иааит. Иааины иҟоу егьи ҳшааз акәымкәа, аицәажәара ҳшаҿыз аглава дааиаанӡа Мхьыдрион иаажәылеит. Уи аҽны Руслан Гәниа ицыз иҩызцәагьы иаргьы тҟәаны Гал иҭаркит. Дара абнала шрылшазгьы, Аҽгәара ақыҭан ҩаԥхьа ирҳәынҷеит, ашьҭахь Қырҭтәылаҟа иргеит. Акамераҿы ҳаннарга, уаагьы игылоуп, еиҵыхәхәа игылоуп аӡәи-аӡәи инаны. Абра ҳҭагалан ҳрыман инеит, егьит, абра акамераҿ ҳахьнаргаз, акамера ҳәа ишԥа, акарцершәа, абра аӡы асираст акаамеҭ ауп, аха ихәыҷуп. Ааҩык ҳаҩнарцалан, ҳазымгыло, ҳазымтәо абас ҳаҩнадыргылт. Аха ахәлара иалагахьеит, аӡәы ҳабацо, ара ҳҭагылоуп. Нас ус сҳәеит, уара ҵаҟа ҳтәар, ҳшоуа жәбоит, ачымазара ҳгоит. Ҳмыцәароуп, ҳамнароуп, как-то иаҳхаҳгароуп, аха абас ҳаивысуазаргьы ҳаршароуп, ҳҳәеит аҷкәынцәа. Абра ҳаштәаз акәымкәа, қырҭшәала ирыцҳауп, ирыцҳауп ҳәа ашәа шьоукы ҩыџьа рыбжьы гоит иацрыхо. Ашә аадыртын, иааит, аха гражданскиқәоуп, егьиуп, ҳара џьара охрана аӡәы дааин, абарҭ иҵегьы ӡәыр дҳасуама, иаҳзиуеи ҳәа уахьгьы ҳанну. Нас акы шәацәымшәан, рҳәеит, ҳара, рҳәеит, ҳҭакуп, рҳәеит, ҳаргьы шәеиԥш ҳаам, аха ҳара ҽакала ҳҭакуп шәара аполитика азын рҳәан, шәацәымшәан рҳәеит, шәаҳцәымшәан рҳәан. Сан Чаки сан хәыҷык азна қашьк ҳзааргеит, ишәфа рҳәеит, аха ара ааҩык иҭаку, ари асаангьы ари ачахык аӡәгьы ҳазхаӡом, убри ара амлакра ҳбахьеит. Аԥсуаа Гагра ақалақьи араиони ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә рхы ианақәиҭыртә ашьҭахь ауп ақырҭқәа итҟәаны ирымаз аԥсуа гвардиа аруаа ақырҭуа еибашьцәа рыла ианырыԥсах. Аибашьра ианалагоз аҽны Леон иорден занашьоу Алықьса Муцба исолдаҭцәа иман Гәылрыԥшь араион аҿы дыҟан. Абри амза 14 азы асааҭ 8-еиҽы аеропорт аҩныҵҟа убри тҟәацра бжьык геит, тҟәац бжьык геит. Нас ари арациала сырзасын Агәыӡера, нас иҟасҵои, тҟәац бжьык геит ҳәа санразҵаа, уцаны еилкаа ҳәа сарҳәеит, уаҵәҟьа аниҟоу, нас уааны иҳауҳәап ҳәа. Нас асолдаҭ ҩыџьа-хҩык аашьҭысхын, солдаҭшәа сыман сцеит. Ҳахьнеиз, нас аӡәы аԥсуа аҷкәынцәа ҳбеит уа аеропорт аан аус зуқәоз, нас уажәы рыхьӡқәа сгәалашәаӡом, аха иҟалеи сҳәан, сеидоу, мна газк ԥжәеит ҳәоуп ишҳарҳәаз, ара воздух асамолиот аан иноунажьуа иԥжәоит ҳәа убыс ауп абжьы. Аиеи, нас бзиоуп, ус акәзар, нас ҳагьежьны ҳшаауаз, Тимур Чагаа даҳбеит, машьынала дцон. Уаба, абас, абас иҳәан, бзиоуп, нас уаала иҳәеит, арахь шәаазгоит иҳәан, ҳаргьы нахьхьи ҳбаза поворот аанӡа даргьы наҟ хәыҷык ҳнеиуа игылан дара, Катран агруппагьы. Ҳнеиуа наҟ хәыҷык аганахь игылан. Аҽноуп ари 14 азы. Убригьы ҳҳәоны сааҭ 10, 11 ҟалахьан, 10. Аӡҩыбжьа аҷкәынцәа неит, шәызҿу ара шәызтәоу иҳәан, иаҟоу ҳазтәоу, избан аибашьра иалагеит, иарбашьра еилагома ишәҳәо закәи, нас, ухаҵомызт, вертолиотқәа роуп иаԥхьа ҳхылаз, иҳакәшон, иҳакәшон, абас, ҳа ҳшаҳтәым здыруан, аха иаауҵоз, нас, априказ ҳарҭеит, шәҭыԥ аанкьа ааныжьны, убџьар шьҭыхны, умаажәлар рыманы, Катран ахь уцаны, Катран аиҳабы нас ушидкыло, убри ахь Катран ушидкыло. Уа ҳшааз акәымкәа, ана ҳарҭеит адҵа. Нас Катран ирыҭеит адҵа, шәыбжьа зегьы аашьҭыхны ишәзышьҭыхуа шәара амшын аҟәарала абри ацҳа ҟаԥшь шәаа ҳәа. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш аҽны аӷа ишиҿагылаз иҭахеит Наур Агрба, Нури Бараҭелиа, Резо Гогиа, Хьыҵкәыр Џьынџьал, Валери Кәыҵниа, Валери Нарсиа. Нанҳәа мза 14 1992 шықәса рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа ацҳа ҟаԥшьы азааигәара ирылшеит ақырҭуа еибашьцәа ртанк агара. Ари раԥхьатәи трофеин. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәалашәареи алахьеиқәреи рымш аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ареспубликаҿы иҟоу атәым ҳәынҭқаррақәа рыцҳаражәҳәаҩцәа, аиҳабыра, адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша Аҟәатәи апарки Ешыратәи Владислав Григори-иԥа Арӡынба имемориалтә комплекси рҟны. Аԥсны ҳҭнықалақь агәаны игылоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл бџьарла ишырыхьчоз фырхаҵарала иҭахаз рбаҟа. Ахәашаҽны уи амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ауаажәларра, аибашьра аветеранцәа. 28 шықәса раԥхьа ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, аԥсадгьыл апатриотцәа абџьар зкызгьы, измамызгьы аӷа иҿагылеит. Шықәсык инеиҳаны ицоз ахақәиҭратә еибашьра аан имаҷҩым аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа. Ахәыҷы инеиркны аду иҿынӡа ҳарҿагылан ҳақәԥар акәхеит, анацәа, абацәа, аҭыԥҳацәа, аҷкәынцәа, ахәыҷқәа инадыркны зегьы аибашьра ицаны ицеит. Убас сара схәыҷы усҟан зынӡа 16 шықәса ракәын ихыҵуаз. Апрель азы 16 ихыҵит, нанҳәа азыҳәан аибашьра иалагеит. Уигьы иара абрагь аԥхьарҭаҿы аус зиуан, аха нас зегьы ҳҽааидкыланы Аԥсны ахы еиқәиҭаҳтәит иаауалакгьы. Са стәеиҳабы Казахстан служит ҟаиҵон, абра Армениа, Ленинград адгьыл ҭабгара аныҟала, адгьыл ҭшәара аныҟала, убрантәи иаарышьҭны, абра служит шыҟаиҵоз, убра ԥҳәызба хәыҷык дигәаԥхан, аибашьра ҳадырҳа, ахәыҷгьы, аныхәагьы, аԥҳәысгьы аашьҭыхын, Ленинград иганы иаандижьит. Ҭемраз ихьӡ Иӡбеи иареи марттәи ажәылара аныҟаз аан, 15-16 рзы ицеит, уаҳа рхабаргьы ыҟаӡам. Аиҳабы иахьагьы ибаҩ сымаӡам. Аибашьра зхызгаз зегьы раԥхьа ргәаҵаҿ иааиуа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иоуп. Нанҳәа мза 14 1992 шықәса рзы иара амилаҭ раԥхьа дгыланы аиааира амҩа дирбеит. Аҟәа араион Ешыра ақыҭан иҟоу Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, аибашьра аветеранцәа, 1992-93 шықәсқәа рзы хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз аветеранцәа рхаҭарнакцәа. 28 шықәса раԥхьа излагаз ахақәиҭратә еибашьра раԥхьатәи амш згәалашәо маҷҩӡам. Уи амш аҟынынӡагьы аҭыгәҭасрақәа иҟаз, ажәлар агәҭынчымра рыман, ииашан, нас амитингқәагьы иҟаз иаадыруоуп. Санааи, иаразнакала Кәтышьха саб иҩны, сашьцәа убри аамҭазы ҳәа ашәыра еингылара ишаҿыз здыруан, схалеит убрахь. Сара саннеи, сашьцәеи сареи ҳаиқәымшәаӡеит, дара усҟан Аҟәаҟа ицахьан. Агвардиаҟны ҳшааз атревога ҳарҭеит. Готовность номер один. Амашьынақәа ҳалырҭартәын. Служба зхызгоз афицерцәагьы зегьы ҳҿылаҳхын. Красный мост ҳагьаахыҵт. Амост, железнодорожный мост аҵаҟынтәи атанкқәа ааҳҿагылеит. Иааҳҿагылан, ҩ-машьынак уа аԥхьа ашкол ауп, ашкол ахь ҩ-машьынак рыҽҭарыжьт, ҳаазҭатәаз амашьынақәа ҽыҩба ҳаангылан, автоматқәа аҭаҳган, автоматқәа аашьҭыхны ҳарҿагылеит танкқәа. Уа иахьеиԥш исгәалашәоит аҷкәынцәа Вианор Ашба, егьи Делба Валера ҳәа даан, подствольникқәа кны атанкқәа ирҿахысуа иалагеит, атанкқәа анаанаҳкылт абас. Ианаанаҳкылаз ашьҭахь екипаж ҭыҵт. Екипаж анҭыҵ ашьҭахь, Вианорраагьы арҭ, Гериа, Рома, убарҭ иахьеиԥш исгәалашәоит, аҷкәынцәа инеины атанк аашьҭыхны арахь ирыманы иҿаанахт. Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны ахәашаҽны убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит аветерантә еиҿкаарақәеи аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа. Даур Инаԥшьба, Есма Гәаланӡиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟаҿы ишьҭаҵан ашәҭқәа. Ари аус мҩаԥгатәы иалахәын Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара адепутатцәа, хатә гәаԥхарала иааны иеибашьуаз нхыҵаа ҳашьцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Инагоу агенералцәа ирзыҟамҵаша аусқәа мҩаԥыргон, ҳафицерцәа, ҳаибашьцәа, ҳажәлар зегьынтәарак рыжәҩа еидҵаны. Хымԥада, усҟантәи аамҭа азыҳәан еиҭахгьы еиҭасҳәоит, Владислав Григори-иԥа идоуҳа ӷәӷәан имчра иҳалеигӡаз Аԥсны агәыбылра аус ауит, хымԥада. Иахьа 28 шықәса ҵит, аха уи ала еилымгаӡеит, хымԥада, анаҩстәи аҳәынҭқар Сергеи Васильевич Багаԥшь 2008 шықәса рзыҳәан иаҳдыруа усуп. Кәыдрытәи аҩхаа аҭарцәраҿы аусқәа рзыҳәан, иахьагьы аҵышьны исҳәоит, уажәы дарбан генералзаалакгьы, аԥсуа иоума, аурыс иоума, астратегиа бзианы издыруа, убри ҩба-хԥа нызқьҩык рхы ақәырмҵакәа иҭаурцәыртә иҟамызт аҭагылазаашьа хшыҩрыла. Дазааины ажәлар ашьакаҭәара аамҵаӡакәа ихшыҩ ала Сергеи Васильевич еилиршаз убраҵәҟьа, аҩызара ҟаҵо, аурыс иҿоума, ари иҿоума, ҳар роума, ҳажәлар роума, зегьы еиҿкааны инапыхгарала ҳаԥсынра усҟан иоуеит адгьылқәа зегьы ахақәиҭра. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәаладыршәон Аԥсны араионқәа рҿы. Гагра «Ахьӡ-аԥша» амемориали Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟеи рҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз ранацәа, аибашьра аветеранцәа, аибашьра аинвалидцәа, Гагра араион анапхгара, араионтә еизара ахаҭарнакцәа. Абри иахьатәи амш раԥхьаӡа шьыжьымҭан шаанӡа ҳангыл, абас арадиоқәа, ателевидениеқәа рызегьы иаҿын, абас аибашьра иалагеит ҳәа. Рызегьы ҳа ҳаизеит аԥсуа школ аҿы. Ҳанеизазгьы рызегьы иаҭахқәаз аҷкәынцәа абџьарла ҳаиқәшәап рҳәан, аха абџьаргьы ҳаӡәны ҳамаӡамызт. Нас ҳазегь ҳаизаны дос илшоз ала, амнахь нас 15 рзын иӡхыҵуан адесант. Адесант анӡхыҵуаз рызегь аҷкәынцәа ирылшоз ара раԥхьаҟа амнахь ицеит. Раԥхьаӡа аибашьра ианалага адесант ианӡхыҵуаз, раԥхьаӡа сара сашьа адунеи иԥсахт, уа дыршьит. Гагра аанҳмыжькәа уаҳа ирымуӡеит, ҳақәҵит. Нас уи аамышьҭахь хәыҷык амчқәак ҳаман, абџьарла ҳаиқәдыршәаша. Абри иахьатәи ламш аԥсуа ҭоурых аҿы уаҳа дунеихаан еиԥш абас иҟамло Анцәа иҟаҵа. Досу иқәынхо абзиара шрымаз, гәырӷьара жәбо шаԥхьа абзиарақәа шԥыло, Анцәа илԥха-игәыԥха шрыман Анцәа шҟаҵа. Иахьатәи амш ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан даара илахьеиқәҵатәу мшуп. Ари амш аҽны 1992 шықәса рзы иалагеит аибашьра. Аибашьра хлымӡаах. Ари аибашьраҿы ҳара иаҳцәыӡит, иаҳцәҭахеит ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳаиҳабыра. Даараӡа ҳажәлар аџьабаа рбеит. Раԥхьа иргыланы иахьа схырхәар сҭахуп, иҭабуп ҳәагьы расҳәоит анацәа, абацәа, аҭаацәарақәа, зыҷкәынцәа аибашьра аҿы ахақәиҭра агара зхы ақәызҵаз. Хашҭра рықәымзааит. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ианаиуаз ҟаҵара, иахьа ахақәиҭра анҳамоу, ҳазегьы ҳҳәоу еиқәшәаны, ажәҩахыр еидгыланы аус ҳуроуп ҳаԥхьаҟа Аԥсны ԥшӡахара азыҳәаны. Ҳарҭ ҳашьцәа иҭахаз, дара ишырҭахыз еиԥш, дара ирбар шырҭахыз еиԥш Аԥсны, ҳарҭ иахьа иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп убас иҟаларазын. Хашҭра рықәымзааит иҭахаз, аибашьра уаҳа Анцәа иҟоумҵан. Арыцҳара ду раԥхьаӡа абжьынга аибашьра ҟалеит, ақырҭуа мпыҵахалаҩ иахьа Аԥсны дақәлеит ҳәа анҳаҳаҳ, ари ажәа даҽакала адкылашьас амаӡамызт. Агәалашәара еиҳау баҟа шыҟам еиԥш, еиҳау насыԥ ыҟаӡам ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз. Иахьатәи амш Аԥсны харда-барда уаҩы изымдырӡо, ргәаҿы иҟамызт, рхаҿы иҟамызт, ҳаԥсуа жәлар, ҳаԥсуа ҷкәынцәа, ҳаԥсуа ҵеицәа шаҟа Аԥсны гәакьа дурала ишырҭахыз иаанарԥшит. Иахьа абра абаҟа игылоу, иахьа ари ашҭа ԥшӡаҿы аригьы изку дара рзоуп. Арҭ аиааира лабҿабазтәыз ҷкәынцәоуп. Хашҭра рықәымзааит. Ҳара ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, ҳара ҳахәыҷқәа рыԥсы ахьынӡаҭоу, Аԥсны ҳахьынӡахьӡо, дара абри зыхьӡ хьтәы нбанла зыхьӡ ану хашҭра рықәӡам. Афырхаҵа ԥсра иқәӡам. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаладыршәон Гәдоуҭа араион аҿгьы. Ашәҭқәа шьҭаҵан Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоу аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟаҿы. Араҟа иқәгылоз иазгәарҭеит аибашьра Аԥсны зҭанаргылаз, аԥсуа жәлар ирхыргаз агәаҟра, ирзаанагаз ахьаа. Ари алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә иалахәын араион анапхгара, араионтә еизара адепутатцәа, иеиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аамҭа даҽакала иҟан. Абри џьара залымдарак ҟалеит ҩымш-хымш рыла, абри зегьы еиқәтәоит, иҭынчрахоит ҳәа саргьы хаҭала уи иахьеиԥш исгәалашәоит. Аха уи ус акәымхеит. Шықәсыки ҩымзи инарзынаԥшуа иаҭаххеит Аԥсны ахақәиҭтәра. Аха шықәсыки ҩымзи ирылагӡаны Аԥсны, иара Гәдоуҭа ҳраион аҟны, ну, хымш миасзар ҟалап, ҭаацәарак рышҟа агәырҩеи ахьааи мҩахымскәа, аҳәҳәабжь мгакәа, ирацәаҩӡоуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Урҭ иахьатәи амш инаркны, 28 шықәса раԥхьа абџьар шьҭырхит, избанзар, иаразнак еилыркааит бџьарла иаҳзааз, бџьарла ҳадгьыл шықәҵатәу. Иахьатәи амш ари згәалашәо, ари мшыцәгьаны Аԥсынра иазынханы иҟоуп. Аиааира зхы ақәызҵаз ҳаҷкәынцәа изырҳәаз еиԥш, ара 1100-ла иҟоуп. Урҭ рыхьӡ кашәар ақәымзааит, урҭ ҳара инхаз аҿар ргәалашәараҿы иаанхааит. Иахьатәи амш ҳзаазгаз рыхьӡ еиҭахгьы кашәар ақәымзааит, абзиала шәеиқәшәала. Тҟәарчал араион ауааԥсыра иргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иҭахаз Аԥсны ахьчаҩцәа рыхьӡала игылоу абаҟеи рҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит араион анапхгара, ауаажәларра. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амш азы Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥган амитинг. Шьыжьнаҵы ақалақь агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра аветеранцәа. Амитинг аартуа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба иазгәеиҭеит аибашьра адәаҿы ҳаибашьцәа фырхацәа иаадырԥшыз агәаӷьреи агәымшәареи шҿырԥшыгоу. Ицәажәоз аибашьра аветеранцәа ирҳәон иҭахаз рҩызцәа рыхьӡ наунагӡа кашәара ақәымкәа ишаанхо. Ара иуҳәаша даараӡа ирацәоуп, абра срыхәаԥшуеит аҷкәынцәа, аибашьра иалахәыз Аԥсны афырхацәа, сара абыржәы рыхьӡқәа ҳәара салагар сҭахым, шәарҭ ижәдыруа роуп, исҳәар сҭахым, аха нас сыбжьаха ҟалоит, егьиуеит, афырхацәа ҳамоуп, аӷьеҩқәа ҳамоуп, акомандирцәа, абарҭ зегьы даараӡа аџьабаа збаз роуп. Нас шәара ижәдыруеит, убасҟан аҩбатәи амш азыҳәан Владислав Григори-иԥа ааԥхьара ҟаиҵеит, баталионк аԥҵаны, егьи нас абас, аха уи иаҳа згәы ирыцҳауаз, иаразнак абџьар шьҭырххьан, абџьар нас уигьы нас ирымаз абџьар, усҟан ҳара апартизантә еибашьра акәын ҳазҿыз. Избан акәзар, усҟан уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт, ҳа ҳабџьарқәа ани иареи ҳҭагылазаашьа злаҟаз ала. Аԥхьатәи асааҭқәа инанадыркны ҳара ҳраион анапхгарақәа ҟалеит. Абра Баслахәтәи аперекресток аҟны, абра аиҿахысрақәа ахьаалаз, Нарсиа Валери, Кәыҵниа ҷкәынаки убри иҭахеит, нас ашьыбжьышьҭахь еиҭа реизарақәа иҭахеит Гогиа. Изхысҳәаауа, аԥхьатәи амшқәа инаркны, аҵыхәтәантәи амш аҟынӡа ҳраион аҟны аибашьра цон. Ара ус уанцәажәо, иумҳәо нас ифырхацәоуп иҭахаз зегьы ҳәа. Ифырхацәоуп, уи ани амедаль имамзар героин ҳәа уи агьаӡамшәаӡакәа, абри заҟа иааиз, абри заҟа амч иаҿагылаз, абарҭ абра зсиа икыду зегьы фырхацәоуп. Ҳара зыԥсы ҭоу иаҳуалу, ҳара ҳхәыҷқәа, ҳмаҭацәа идҳарҵароуп, идҳарбароуп урҭ шырхашҭтәу. Аибашьра ианалагаз Маркәыл ақыҭаҿ саан, ашьыжь ҳанааԥшы, аҷкәынцәа Очамчыра аганахь иаҟаз зегьы машьынала иаақәаз адырра ҟарҵеит, ақырҭцәа Аԥсынтәыла иалалеит, танкқәа алалеит, аруаа алалеит ҳәа абас адырра ҳауит. Ҳаҷкәынцәа ҳаизеит ирацәаҩны, аха абџьар ҳәа егьҳамаӡамызт, ҳахьцара ҳзымдыруа абас ҳаилаханы ҳаан. Нас абра сашьак Гәыниа Иван ҳәа, Аԥсны афырхаҵа, дҭахеит аибашьраан, убри сареи Тҟәарчал ҳцеит, Тҟәарчал Нодар Какәыба еиҿикааз агәыԥ Скорпион убра ҳалалеит. Убри нахыс мызкы апартизан еибашьра мҩаԥаҳгон, Кәтол ақыҭа операциа ҳалахәын, ирацәаны ақыҭақәа рҿы Мықә асовхоз уҳәа убыс ирацәаны аоперациақәа мҩаԥаҳгеит. Уи ашьҭахь Маркәыл ақыҭаны Чантович Лакәыт Зарандиа еиҿикааит, аҭабиақәа ааирҵеит, егьи аарҵеит, убрахь ҳаиасит, са сиасит убрахь, Маркәыл ақыҭа аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа убра саан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 28 шықәса ахыҵра инамаданы ааԥхьара ҟаиҵеит. Ааԥхьараҿы иаҳәоит. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар. Иахьа ҳара ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амш азгәаҳҭоит. 28 шықәса раԥхьа, 1992 шықәса нанҳәа мза 14 рзы ҭынч инхоз Аԥсны жәлар арыцҳара ӷәӷәа иҭагылеит. Абри аҽны Аԥсны иақәлеит Қырҭтәыла аҳәынҭсовет ар. Ақәылаҩ мышқәак рыла ҳтәыла инапаҟны иааганы, ҳажәлар рхақәиҭра рымхра илшон ҳәа игәы иаанагон, аха агха ихьит. Аԥхьатәи асааҭқәа инадыркны хацәнамырха аӷа иҿагылеит Аԥсны ахьчаҩцәа афырхацәа. Нанҳәа мза 14 атрагедиа ду зцу, аха убри аангьы ҳажәлар рфырхаҵареи ргәымшәареи символра азызуа мшуп. 413 мши ҵхи еихсыӷьра амамкәа имҩаԥысуан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Аԥсны ахақәиҭразы игылеит усҟан ҳмилаҭтә қәԥаҩ ду Владислав Арӡынба напхгара зиҭоз ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа. Гәырҩала, хьаала ҳәаала иҭәу абри амш аҽны ҳара ҳхырхәоит аԥсадгьыл ахақәиҭразы иҭахаз Аԥсны аӡәаӡәала аҵеицәа, аҭыԥҳацәа, хатәгәаԥхарала иааны иҳадгылаз аибашьцәа ргәаларшәара аҿаԥхьа. Урҭ рфырхаҵара абиԥара ҿыцқәа рзы апатриотизм иашеи аԥсадгьыл амаҵ ауреи рзы ахааназы иҿырԥшыганы иаанхоит. Рыхьӡ кашәара ақәымзааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра афырхацәа ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз аибашьра аветеранцәа рхаҭарнакцәа. Урҭ Аԥсны иаҭааит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амш иазкны иазгәаҭаз алахьеиқәратә усмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәырц азы. Аԥсны жәлар иргәалашәоит шәара ижәбаз аџьабааи иаашәырԥшыз агәымшәареи. Аԥсны шәаргьы ишәыԥсадгьылуп ҳәа иҳәеит Аԥсны Ахада. Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхатәгәаԥхаратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа иарҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амш иазкыз аусмҩаԥгатәқәа хыркәшоуп Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҿы аибашьра алагара иазкыз афильм дырбан. Аибашьра раԥхьатәи аминуҭқәа рзы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аӷа иҿагылара ахьаадырԥшыз ацҳа ҟаԥшь аҿы имҩаԥысит акциа «Агәалашәаратә цәашьы» захьӡыз. Уажәы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны аҳауа зеиԥшрахо. Асабша аухеи ашьыжьи маҷк ақәа леиуеит, џьара-џьарагьы адыд ҟалар алшоит. Амҽыша амш бзиахоит, уахынла 16-21, ҽынла 24-25 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.